favang kai tir fur fem hun ani to wangin thlaeng po alang fi hlea heti lai hian an tom na buka Lusei Pasalṭha te chuan zanri an bar ve mola hemi zan hian an hun tonin azir to lo avangin meila an siam ngam to lova englai point poi ho te hian an chaklok kon nuaya an chet fu lo na atang khan an ron chui ngei ti hi thang bia langai dan ani to an nau te hola an chet abuai ru to hlea an omna chin hi poi ho te ram chin chung ani na hian zam mai po ati ol sam hle lo thei to lova zanria khamala andam lo ber ka bela lo ompui tu tur chu mi pani an han ruata an ni hian andam lo hi abul hnaya riam nen veng ro se ti te chu an rotna anita a heti anin ruat fel nu hian midang zong te hi an ho tu te nen an buk noi marlama chuan an han lut thlathuaya ama saberin tualkunga ruang omna lai chu panmasak an tumta ani an koi zinga mi tualkunga ruang an juk mu me zong an thin arim hlom hlea thang bia le phei chu atha akhurna sain kan hun ton me zong lusei mi te min ti thang tlom tu ni lo ram te se heng mi hring te hian an nu ma la an thup ne hlea an chet na la an thup zia chu hei kan mu hlom ome tirule kan na wahi Pasalṭha ani na ange ya phum phu ania nakin zela arwang ru kan lak du hunatan athlan po riat ol tura kan cheibol anga ye tia rotna anei nuwa athi na atanga achak deuh maya chuan anin zon chhota a lungmun kar biru rem taka arwang chu an hanjal fel hnuin lungtum an han tian hnana hemi hnu hian thlaeng kal hnuaya ngopui kar onga thlaeng ron lut rai kara chuan sat luya omna om zong tur chuan an chuak le ta a ma se heti an kal le fe po hian sat lui hi arwang po ngu tur a om talova tulku nganen an kal dun na lai om la an fang ne to hlea heti an kal kol le na lama hian chimlam hreta te an han luta heti a chimlama an kai hnu hian lengkir lo om ko sang laya thisen rim nam deuh hak chu an hreta a chu vele an vai chuan leilam chu niam taka kunin thom dim takin an han bi kola heta hian leile thingtuai na kar vela thisen pernual chu an muta a ma se zan thlaeng ron lut kara te kol mai an ni avangin thisen farzom na om emaw a perna lai om emaw an muzui lei thei talova lengkir noilam la asana wangin enghan mu thei ngaina a om lo hle renga an ho tu pa thang bia la hian lengkir noi fia duna ero hi chu anei zui thuaya hemi hnu hian har sa angreng fein lengkir noi hi an suk thleng thei ta rama ma se lengkir noia hian ama hi an juk mule tamai lova nu ma te ero ngopui kar thlaeng rui ron lut thlara hian an mu deuh nuala ma se heng nu ma te hi achiang lo hlom lea an mu hunin azir box si lo avangin azui lamla an mu lei thei le talova heti chung hian thang bia la le akoi te thin rim hian helai hi an om chil zui ngata ma se zan rei lama po thom le engma an tong le ta hau lova hetia eng an ni theile tak lova hi chuan an buk lama an han tlan let lea an buk an han lu le lai hian thian te bo ta dai hi zong kan kirsan mai athiang love bele hi athisen apintika mi pathumin kholama shroi hong selangin an ni bak midang zong te hi chu sat lue zong hian kan ta pri angai ni tin thang bia la chuan rotna aron neita a arot ang hian sat luya an mu ma hi chu chamzui nga thi an rot thlutuaya ma seral hi an hnai reng to nia alana wangin fim khurluat ero a om don lo ti hi anin changun hle ani poi Pasalṭha pathum te chuan an mi man Lusei ral chu an hruai hla to hlea an juk man na lai leng kir nuai tangkhan chim hoin an khuwa riang kai lama an kalpui ngat nuwa jingwar tiana an khuwa chu an kai ta a heti an ni hovin an mi man khuwa an kai pui thu hi thong danga kalte po kha hril an nia an ni hi an zinga pakhatin ava hril nuwa an ni point khuwa an ron pan ve mek to a Lusei mi pakhat chu Chalhnawka chuan athat ngei ti fiah na alu ngei la an hona he achet na hi khomite mai bakah an lal cheu phunga chu amak ti bera atangta ani bera ama Chalhnawka ero ami zia adang lam lo hlea Chalhnawka hian rol tharte ni chunga ralu akhai hi adin mun so nge na man ruwa man alo tumruk rana wangin tuna ngei
ni khu a zirtir ata ani chak ber ra lukhai thei pa ni na chu no pangte niin a hlenta a heti hian pawimawh te zinga akum ang rual pui ra lukhai thei an la om lo tila an thria hei nge hi la cheu phunga nge in alo nga fa khun kha ani ta chi boka tuala ara lulak le an mi man an han kai lu ta an han khai lu lai te chuan khuwa mitin te chu an ron tlan khom ruya an nam rol thar lal tu pa nge hi lo nga chang ru khiau tu pa hotela an tam avangin ara lulak hi lom pui tu po anga hlea la cheu phungala alu kapuya aron dak chuak vua amol kil tela in an lal tu pa chu an da niam lo hle ti chu an mela alang renga lal nu me point amu sit an fara en kol chu aza ru ngal hlea ma se ani hi chuan apasalin acha lok angin he naw laka moi sur hi atum lo hlea Chalhnawka point api ani na hi alaza saklat reng thova ma se herol thar Pasalṭha hian ahuna zong api le pute in chung hi ala chu san ngei don ti hi ama a engtin emotak a reru khiau thunga reilo tea tuala mi puitela anron loi khat ngal mura heti an rik loi lai hian chuang danga kal an ram chin bi tu te po anron thleng vele taboka heti an thlen kim ta ka hi chuan ralu lamna hun chu an mabak ani zui tangeya ma se tuk chuan an la bar hlom lo avangin an trin taria nilang ut to chuan riang kai khuwa chu achun eng ruya he hun tuk chuan bar kham hlota hian poi kholian riang kai khuwa hian ralu alam don ta a mitin tela an thuam thaber bernen tuala kanal bere ti ngai tuana puin an ron suak supa an lalmuala an han tlim khom mur mai chu an tam na ngiang hlea lal cheu phungala alal puan sin chungin alu kapuya ading tlon zu maya asira afapa pathum tlangwal wanglai kai the thote po an ding kho tau hloma an hnung lama la lalnu le an fanau panglam te chu mol kil te nen an ding thapa heti an sung kim mewa an din lai hian Chalhnawka po an sira ading wa boka reilo tea cheu phunga chuan aban aron vai bului luya chuta avai bel chu la thla in khaile khole tuite ta na Pasalṭha te an chet na chu kan muta e kan khoram ron nei tu lusei ral te chu zukre chu anni toa anni hero rala che ron lak tum anni la tun kan hai om love maro chu poinam huaisen na chuan kan lei do lusei mi te thisen chu angam to ka anni chu kan Pasalṭha rolten an zukre chu mai avangin tun hun hi kan thlengta ani antia chu vele khomi puite chu warlua om lovin an ron aw ngal ruya an lalin ral arel ti an hriat china tun trum hi an chet funa ai a in tran le na chi ani dona an hriat avangin an sa hok ema chuta lal cheu phunga chu aron hoi kol le vula tun truma hian kan naw ngei kan chi chuak Chalhnawka chuan Pasalṭha ni tura ara bi ma saber in tran na aron hlena ani hi katupa mani se choi moi ani na tur dal thei kan om love awan nei na hian ral lukhai thei ni na a hlen tira ama ang hian Pasalṭha dang te po in la che zelang ti karina wangin no pui hlan tur po kan langa don chau ani tum khatnan kan ral rel hlen ma saber tu katupa Chalhnawka hi no pui ka han hlan anga kan heti rol hian kan tum athatna ai turin he lusei ral an ron man hi keima nge hian ka chun hlum don ani aron tileta a chuta meu phei chuan khomi puite lom sa hok thom chu athumin an thum ta hul maya an lalpa nge in ral athat ve tur mol hi an lom ti lo rual ani lo Chalhnawka no pui a han dom meu zong mi puite aw thom po athale zual lea hetiano pui adon nu hian mi rangwal rol lam rem thomin khuwa chu alu zui le ta a ma se heti mi rangwal rol lama an suk dul lai nge ama Chalhnawka po bang bik lova alam lai hian an mi man apuin athat mai tur hi Chalhnawka hian tha ati lo hlea apu hi lusei mi te chuan tha an chak pha don nge ya a hriat avangin akuthi tho velo se adu ani bera ama ain Pasalṭha dang te chuan that jok se ti hi alo ngai tu vedan ania ma se apu hian an in do tanna an tluan theinan tia ama nge in tha atum na thu hi asu don mi alo ti hi amu chiang to ka heti la hian a u te pathum la an lim na phena an hoi her adik chi alo lea
an ni hian ama nge hi an erru tila hre thim lo chungin an omdan hi achik tan chia ma se an ni jong tlangwala po ngai tu na hrisel lo mi an nia an ni hian an pa ber lal cheu phunga ai ma hian an nu lal nu nge me cheti atana moi lo khopa che rong thin hi an chun fu vel vek maya he an mi je hi Chalhnawka nge point achik tok hlea ma se an ni unaw hian angai tu phak ba ka thil rap thlak phiruk na hi alaka nakin zela an laval du chho thu yang ti ero aring phak hau lo poi kholian riang kai kho te ra lu lam thom me zong aro pui ti pialam ania hetia muala aral tha Lusei Palu an lam lai hian Chalhnawka la an sepin an vorlop lopa reilo te an thom chu ma zong ain aron tang chho zui le a he huna hian Pasalṭha te chuan bo hlate ralu lam hlate chamin a khekin an khe khi ani to maya Pasalṭha ral buana me po ain da bang lo hle ti hriat takin anui ki khai renga heti an thom awang lai chho lai hian khai le kalal fei nge kha min han pe to ule indona hian lalte hi tel ngai ani lova maro chu tun tum jong anam anga kanin do na hian kan kota ne na ai atlen theinan ral thi sen hi ka chu nge angai ani ti le lalmual lai taka pan pakhat thlopa Lusei tlangwal ru changlam to an hlun be lai mel chu lal cheu phunga chuan a han ruala an mol kil te zinga pakhat in chunga tlan lu zau chuan an lal cheu phunga lal fei nge chu aron lek chuak vuta he fei hi lal cheu phunga hian alo ban ngal chuta lalmuala chuan lal cheu phunga chu achuk ngal vuta heti lalmual alu rual hian an ralman tola an khir be reng hi aron ve zui ta thuma chu vele mi rangwal rual lam lai te chu an chol ngal duka Chalhnawka point mi rang lamah alam lai chol me chuan apu chu a ending ngal chata heti lai hian an ralman Lusei Pala hi alungai ti hairul lovin akun rai maya ma se maktakin he Lusei Pa hian an lalin fiah aron tin lai hi aron endu lo lui ngat maya heti huaisen taka thina alo ma chon tur hi mi puite makti hi ani le ta a mi puite hi chuan he Lusei Pa thih hlauh hi arak na sat an rin te nen ani ngoi lui tlat hi an aw lai chol duk chungin an en ngal thua pa la cheu punga la in nai taka ave zom zela heti avanai le to lai hian mi puite chu an ron kal nai huanga he Lusei ral an man bul atlentika ero lal cheu punga hi ading ta chuta heti adin nu hian he ral sal hian ka hriam lek hi kamel du talve te ati ani oma athisen mang hian kanin do na hi tran ani ta e ti hi nem nge ani ta tho don ani Lusei mite hian poi nam an nek ngam to reng lo nan hei hi katidona he mi hring thi sana chu vele hian in do na tak po tran ani e ti hi tu te po hian kan hrengal turani tin aron aw treng le ta hlea he athu sei ria hian Lusei Pa hi aron dak chuak ve vuta he talal cheu phunga aron mel let ngat lai hian ko khatlal ve me chuan I Pasalṭha pakhat ming thatna hi khum tral I han tum emaw khalaya rol thar ngei kha ka thian pa lu la tu po ania keila ama man ngei kani avangin isal kani love han tingat maya chu thu chuan lal cheu phunga thin chu atong tang ta uta he Lusei Pa in atupa Chalhnawka man ani na han soi zui kherala hi a ho em maya namtin danin ral reng man tu thua ngai ania chutiang bokin aman tu boya an zui angai avangin he mi hring hian aron deu ziale atupa ngei thua a tur thu aron soi hi a hailo hlea ma se atum hi la cheu phunga hian ti tlang atum lui nguta heti athin rim akhur dur lai hian ka kam hril to che khamo la cheu phung I boy kanilova keimin mantu karol tharkan kachung thu hi rel ro se tin poi trong nal zal main aron chal le ta chuta meu zonglal cheu phunga thinrim chu asovin aso ani tak zet to ani Lusei Pa in ama ai po atupa aron da sang mal hian athin akei tak zeta heminpiah lamah thiam hla nen champol pa hemi hring hi an hnam pui thuna nen chun hlum atum te nen ain sum zo talo chuan a fei chu Lusei Pa na ka chuan a chhun lut ta hroi maya chu vele Lusei Pa na tuar chu a thori ngal hroya a chhun na lai hi a fu bok nge ni a ka le nara la thisen aron bongal zoi boka
an khomi pute line an lal che dan chu an lom ti hria zetin an aw ngal ruya heti an aw lai nge hian tum thum lai chu cheu phung hian han chhun non le tamul mola hemi nuwa athi sual ala khur ngat lai te hian dim lem lo takin achun zui zela Lusei pa athi fel rol hian mi puite chuan an lal chu zon kangin an ron sep ta vu a apu nge in rala chun hlum chuan Chalhnawka ngai to na chu ala zui hlea an ral lu song bolvel an William nuwa zanri an ki lai te chuan apu chu ala in ro sana sa hlea lal cheu phunga hian Lusei pa in ama aya atupa achoi sang tlat kha athin rim pha na sa hlea afapa te pathum la in pa ber hi an thlop zia an tilang ngal ngat boka zanri an bar khamala lal ina an mual kilte an ron loi lai po in cheu phunga zupui rui zui zat hi ala in ro sata zela atop lama phei chuan Chalhnawka chu kokin nang hian lal kani na ming thasa hi I hlia khu angamo khanau Lusei ral khan ke hi min chala nang komkara thisa achar mai tur ka farnu son mai hi ada chung nun jok na chan tur che hi ka relul love ati tangut maya Chalhnawka ero chuan apu zupui rui ang piap mai chu khan veng turina chu san thuaya Lusei mi an tha to avangin an khua hi ven angai ziela rekhiau to ani chuak ta hi a ute pathum line an ron zui chuak thuaya tual an thlen lai hian kapa ming thatna hi zong itiming hliau tur ani love nawa ka ral imana wangle pakhat lu iwan nei lak tak mai awang khan in chuang lua lola kan ko Pasalṭha tila ida hnia mungot thiang ho lowang le lo ngai reng ro khai keini lalfa te hian kha Lusei pa tongkha kan lanoi re anga kan khomi puite thinlunga Pasalṭha anga hriat I hlo na po hi noi re ani nge yang tin au te zinga upa ber ral phunga chuan avo ti zui tamaya anaw te pani cheu ma ngale che kola te lain phun bal chungin an lo vo ve ngal ngala he anom dan me hi zong Chalhnawka hian mak atita em maya ma se unaw kara buina hi lak pukloi atum lem lova anni hian Lusei pa tong dan an lana hle hi an thiam om veriavin a hriat sak boka heti kara ain ven ruk ero angai donin a hria an ko Pasalṭha ai buna le pathloi trokate hian Pasalṭha te in kara in irrukna a om thei thula an lo hril to awangin a u te hi a en bing an ngai donin a hrele chat boka ma se unaw an nia an heti ta ka ichuan tuna alaka an lung oilo na an hritlave mai a ngai na nen kawan nei na kha Lusei pa khan kapu chan chainan khan amang mai ani e tin alo chang zoi ve sapa hemi nu hian la in vo unaw zaze chung hian mar khan lam an pan zela khan an zuk thlen nu hi chuan apu fa te ho hi an ngoi ve ta ani Lusei ngam le poi nam Pasalṭha te tan anin mel mak na chuan awa chap adip kai to ama saberin rol thar huaisen Chalhnawka chuan poi nam te tan kut athoa he achet na hian poi khotin athan chu ani tamaya heti la hian poi la te la anin hlom ru so thunga heti anam anga anin nor tran to mai china hi chuan an nam kholian zinga mi riang kai la chek phunga chu aming athata hlea hei hi engwange tila in hriat sop angai lo hlea atupa Chalhnawka wang hi ani ti hi mitin te hian an hri ani riang kai ko khan veng tu te chuan an khorol thar Chalhnawka chu an en bing lo thei to lova an wal upa te la in ani hi zong kho wang te siam nge ral be mi ni tura piang ani e tin an vo bik zi an tilangin an khota na thisen hlan ngam ziate akum phu lawa ral athat ma mai te chu an chuan zia an sei sap lama hemi zan ral an veng le ta po hi an rol thar Chalhnawka che ji hi an ngai chang ru le riau thewa an zinga Pasalṭha ai buana le niara temol khan an na wahi an chuang ti lo rual ani lova an ni bakah pathloi troka hian Chalhnawka hi anaw tak en mi a Chalhnawka point heng mi pathum te hi chuan an thinlung takin atan thil tha an du ti hi a heilo hle ani riang kai khotlak lam le chu lama anin zar phar thalea ma se hemi zan hian ral veng te hian an ral chan Lusei ho te hi an re mi maya
hei ero ngai thataka en liam chi anilova tuna hian lal cheu phung le mol kil te hian an ral chan lai lusei ho te hian an ral rel hi an lo hre to tila an soi chiang thei to tlat maya he an thuru khi adik zia alan nan an mak pa mang lu rate khonaya an mel ma lusei ral te hi an lang le tlat maya he hian lusei ho te hian ral pui an thir nan ve man reng to ti hi atilang ti lo rual ani lo Chalhnawka chuan amirin pathum Pasalṭha ai buanate niara le chokate chu han berona an ni hian an tum tak hi tilangin an thlang ruam vel chu zanlai apel ma azuk chian an du thu an lo hril hloma chulai ruama chuan amania nuthen khatin lusei ho nia lang an mu thu an sei hian an ngai tuna ala lea helai mar thlang ruam thla hi ral ho te tan hian chetlak le tom mun siam arem na tur tak nin alang renga ma se chun lama kalmai chi anilova ruam tlak lu dona hian kham a nual avangin kham hel na hi ruam atang hian alan chin wangania heti chung hian zanlai chawa zong Pasalṭha pathum te hian juk chian an tum thowa zanthi ma hi chuan kham an hel thalai vel hi ruama lo tom an ompo hian an lang don lo ani zanlai kaitira an rot angin mi pathum te chuan Chalhnawka chu an han bia heminu hian an nau te chu an kalna lam tur an hril nuwa an chuak ta a ruaman juk nei hle to lai hian kham chung lama an thlen china tanga hlalo taka khu an han chuana hetia thing then kata thlaeng rui noya khu an chuan lai hian niara chu a omna sonin thlang lama azuk lut thlata a hetia niara lut thla hi a re hlen tamhi maya ani hian thalle feila aken kim nen azuk lut thlak na lama hian a tre thom emaw a au thom emola an shreder lo maya heti arei tak viawa hian ai bun ho chuan an han thli thlai ve thuaya ma se alu na lai hi an juk thlen hian an juk zon niara hi are in are mi to thleng noya akenu omla an bi kual na sahlia Chalhnawka me point akenu om te hi amu thei tak lo avangin ai bun po amang ang tariu maya ral nei lai jong ni lo sila mi pawak hlek te hi chu ngai tu ngai an nilova hei takhian ai buana ngai tu na ala ka wangin niara hi an juk ngai ven ani bera ma se ruam lu na laya kham ko nuai luite an juk thlen po hian niara hi an mulo lea tuna hi an ruama an lu to boxi avangin Chalhnawka thei chu ain se rum to lea ai buana la amit meng athi to lea ani ang bokin chokala achevel reng reng akol sha to mai boka reilo tia ruam lai taka la an lut thleng dera helai an thlena po hian engma an mu lem lo awangin Pasalṭha ai buana tan beidon ruk lo thei ani talo riu maya chuta ama akal Chalhnawka chu an kheu uzuka lusei ral ho te hian nira hi an shroi bota aniange ti hi ngai tu tham fe ani don ta ekati helai ruam hi ral ho te tan la chet ol samna mun ti la kan hria kan heti lai hian ani la aron lang ta si lo hian ngai tu athui lam ma ani e ati man chi atia adar ding lam hret sia chuan thalfang aron bur ta chat maya chu vele Chalhnawka dara chuan ai buana chuan aron koi soka atlu thlatur hian Chalhnawka hi po pen alo tum ve ti la a hriat lea ma se Chalhnawka hi zong in ring sa renga ni avangin ama zok hi alo ngai tu man dai to alo nia Chalhnawka hian thalfang ron thlok thom hi alo hriat man tlatawangin an chaka langsar zok troka zok hi nunglama alo potson man hi ala ma se thalfang ron kal hi ako lea Lusei pa thalfang le poi pa thalfang la akanat zong ain an miwa wangin arin lo na lama ai buana zok hi aron thil chat mai alo nia nirala chaklama atol thluthruaya ai buana afu ti ariat vele hian Chalhnawka hian aron koi nuwa an pi chu lama pomkan lop pa in kunzui da chungin adin hlia zui tamia ma se Lusei ho te hian poi rol thar hi an hlau ve deuh nge ni thalron chu ma satuni oma langpo chu aron langmai talwa heta chi hian Chalhnawka chuan ai buana na tur then chap lai chu biain kalai thing tuluang noi kha lo belte khai ati sap nuwa azuk le ve le ta a
ma se helaya Lusei Pasalṭha run lut te hi an tollet ngei ti hi a hre thei tlat maya an ni hian nirala an hruai nge ni ti thlengin angai tu zuilo thei talova ma se an ni ho hian kalkhan an hre rio maya hei wang hian Chalhnawka hi alet le taphota Chalhnawka thleng chhota chuan ai buna chu a han dom chata ina love a han tisapa heti lai hian trokapo aron vak lut thlave le a heti anin mu nu hian an ho tu pa ai buna hi chaklama roi chho phot tumin Chalhnawka chuan a han pozi thuaya rei vaklawa kham chung kaina lai asir tlak lam hreta hun rem lai deuh chu an hanin pokaya helai atang hian noi lama troka chuan aron dom pa ve boka harasalu tuklavin kham chung chu an kaya hetia kham chung an kai nu hian an saklam kham kawa an tolpil chhole ta a ma se an kallama an lu lo na laya an han son le hreta hetia an lu thlak tir na lo lama kal hi Chalhnawka rotna ania muang cha nga biru pa zela an kalta ka hi chuan an tan mun rem dewa thingbul lian le upatak takara an tomta ani ai buan an thisen chuak chu atam ta hlea thalfang bur tlat reng hian atha ati zoi riu avangin an phoi sakta kha ania ma se athisen chu achikin achik tamaya ramnim dam doi la zon mai a har sak to avangin atha te chu azuai don ani tamaya heta me hi zong Chalhnawka thinrim chuan heti mai zongin kan tol tur ani love atingel ngel maya chokala atong khal to hle maya ani hi zong ama ate tang anga thinram mak ngai chi ani bok nen Lusei thisen ka chu ma zong helai hi pel katum love konge ka han thok anga nang anau pangjok tikhan kubuna kha lo vil to khai ti le an tom na thingbul kar thim laya Chalhnawka thutna lam thlek chu a han ruala ma se a han bi chian chuan Chalhnawka reng chu alo om top lo maya Chalhnawka hian ai buna hi akal tur thu a hril nuwa mar liama an thlang kha man pel ta kha alo liam sam man dai to heti ani ber asu si awang hian chokala achuak ve thei tari lova Chalhnawka hian Lusei ho ni nge ya lang te kha mar khan lama le khal atum ti hi ai buna hi alo hril to ani Pasalṭha chalburtu pa huaisen Chalhnawka rorum ngut to chu ache zeile ta hlea asai urdu tan phei chuan zan mit anei bik emon chu ti tura amit a han mengwal kal to mai hian a thinrim ziate zan thim noya po khu a mu thei bik ziate chu atilang chiang hlea ma se Chalhnawka hian tumdan fel tak aneya chu a hnampui anga angai poi ho te ngai dan nen hian ain persan hle ti hi ala lang don ngei mai Chalhnawka hian ni khuwa a hriat tir ata apa hi tunge ti hi angai tu na sa thin hlea hei hi zona pawimawh tak atana a hman avangin apu ngei po hi tumthum lai chu azot to tlat maya ma se apu hian ani chu poi Pasalṭha tu emaw fapa ani thu te chu Pasalṭha chu ache sul palta ka wanga athi tak thu le ama chu ama enkol na mo latu ani lo thei tak lo thu te hi a hril ta a tumthum lai azo nuwa rol thar akai tir te hian voini chu apu hi azot lea heta ero hi chuan apa chu khoi poi kho Pasalṭha nge ania anu nen hian anin neem ti te chu ani le ta a hemi tum hian apu hian an mani kho Pasalṭha nge ani thu te anu nen chuan anin nei nge thu te a hril le mi a heti hian Chalhnawka ril ru hi adot bol mang hian alak koi sak lein ain hreve to a ma se rol tharal hlot ania milulak chem ngei achipui nia a hriat nge tak poi Pasalṭha ten an nei ngai lo milulak chem danglam taka cherle lian thatel tol chu Pasalṭha ai buana kuta tangin adong le a khata chi khan ai buana azola khan he amilulak chem akol lai le aman tangkai takhi ama ai buanan adu sakawanga aro chuntir anga alo in soi vele ta kha ania ma se hun akal le hreta Lusei pa atha tika khan he a champion ang taka cher ma se ama chem atluk lo deve ti turanal ati ve chi alo keng tlat maya kha chem la kha amitha ruang akal san na bullo ka lungpui kar ko a hlut thena
tun thlengin chu lusei pa milulak chem chu alada thakhiawa he mi nu hian midang atha le na la amitha lusei pa milulak chem chu ada bole ta thena heta tang hian a chem nen innal hlei deuh ma se a cherdan kalmanga ain zu tlat mai hian Chalhnawka ngai tu na hi ala hlea hei takhi tuna awa fal le na chhan hi anita a atum dan la abil fel hlea chu atum dan chu lusei mi chu tu ematal mana a hriam danglam tak chu zo fiah chu anita ani Chalhnawka son thale hret chuan niara kha angai tu na nen a thlang phai pheng buk le thing tlukar kar te chu han bi ko lea ma se abei sei hi aton mai bik lo avangin atol thale ta a heti azuk son thlak le lek nu hian akal na lai mual te deuh hi luite pakhatin alo tan thu ta heta luite akan nu hian mar loi lama chuan engthom emaw a hreta a chu vele rang emin api lama ram shui zam buk lui na thing tuai tam fe in sir khup na lama chuan a han lut lea helai atang hian a thom hriat na lam nge hi angai chang zui le ta ani thom le thin chu sate thom emaw ti turin a zoi thei lea tuna thom a hriat na hi luite mong lam thim kara ania luite mong hi lungmun thim rup ania hei mai bakah ram shui zamin luite kam ngopui atang hian azam khu luina mun ani avangin athim zual hlea heti athim hle chung hian Chalhnawka hian junglam thlaeng thlar kar tang hian atum na lai aron tin zon chat thei tho maya amit de thazet chu sapui mit ang tho tha nga afimiaw avangin atan thom omna lampo en fi har lo nin alanga heti lai hian an mani ero an lang du mi alo thunga na thil ro an ra ri kang taksi ma se soitak ang khan satikal le tham thin thom a ang ma zo ke ti tura zoi le muang kal rai ani thina reivak lawa thom omna lam chu lama tangin a han hela ma se pen zabor om vel chau a hel nu hian lungmun tlak lama ama hlat zongin thil engemaw chu a pheliam ta zau maya chu vele Chalhnawka chuan marlam hreta a han tlan hel zui zoka heti atlan hel na lama hian luite peng pakhat khan alo luan dai dana wangin luite kuang po hi zeizatin azun khum phei zau maya aran le lama avatlak lu le na lai atangin mihring ni nge ya amu chu a han hel zui le zata heta chi hian thingbul pakhat phen tangin noi lama azuang liam zui zau chu azuk mule ta a chu vele Pasalṭha chalbura tupa ani zia nge chu aron lang zui zata heta aron duk chuak zui le zatin aman thiam thing tang zum ton a han thlo chuak chi hi zong patlin na tur tre thom a chiau tangoi maile reilo te ami vom liam nge kluk na lai chu azuk thlenga he pa hi lungpui pahni in kara alulam chu lungpui kara in rol tlatin akelam chu pon lamaron lorka khuangin alo tlua chu mai bakah ake chu akhon tlar wang chuan rangzetin a han pat chuak thuaya kut atlak don lai khan a niam lama ake lama emaw akong bor vela emaw tlan thei si lo ma se thu zo atan tin thi si lawa siam adu awang khan athing tang man thiam zum zui zai hi aron thlo niam hle kha ania hei wang hian angai tu na lama aveire theilo amilulak chem ken reng thin hi zo fiah adu na hian aron tur zui zata chuta chi chuan chu pa chu koidak lop pain poi tangin a han betanok noka ma se he pa hi athing tang zum ton thlo thla kha anak veilama thuk taka alo bur tlat maya heti an zo na azo po hian athoram sham chau ani tamaya heti chung hian he pa hian ron chan atum ve nge ni chunglam ngo pui kar atanga thle eng thlar enga chuan achem a han lek kan lai te chuan alo thlek ve troka ma se heti a an zo lai hian he pa hi tong hlei thei lovin amel zui le ta ora heti engma asoi hlei thei lo ta ka hi chuan he lusei pa na tur hi en hreom ati tariu maya maktak main athi tur chal chang zui bat hian athin lung alua zui deuh thlat mai boka heta meu hi zong amilulak chem chu a roka chuan a han chuk tua chu minua anatuar chu ti top sak thuai tumin a potol ta hroya Lusei mi tu emaw atha le tak lu chu a han choi kang nola
chuta apon vensir veilama akonga asui sui khaw sual fip oizana chuan asam hmang chuan a khel thlopin a han khai ta a chuta athlang lama chuan thawm ngai changin a han tol thlaleya ma se hepa a laya thawm dang kha midang te thawm an ni nge ni an re zui diak to heti a chet chonu lokhian khola chu avar nai nin a ria heti a hun nei atlem ta ka hi chuan saklama ai bona le nirate omna lama khan atol let le ta ani ai bona liam tur vai cha to chuan anaw Chalhnawka chu alo hui vata Chalhnawkan abeng azuk do hlai chuan kholama ikir te ri ang ukhai kanaw kan ral ve lai Lusei ho te hian minron le hual le thuai donin alanga komu afia deu lai hian kanin saseng thuai hi angai ni tin an omna vel chu a him chi alo thu alo rila Chalhnawka chuan ai bona ronna chu dik ati hlea tuna hian an vela hian Lusei ho te kha an ron lan le thut thei avangin ama hi chu him don ngei ma se a thian te hi Chalhnawka hian angai tu angai tatlat maya heti rual hian an ni ayat lem fe jok an ni laya ti tur ngota lo eple thi Pasalṭha ai bona ral rel dan ani ngai lova Pasalṭha ai bona hi chuan tlem jok ni chuan fing taka tol phota munrem chang laya in bar zui ngot lova lo le chan hi adu dan ani thin renga he angai dan hi nial mi la ani der lova helayan chu san don chi atia hian Chalhnawka miluron hon hi chokanen hian an mu ve ta a chuta meu jong chokala meng phok na sa ai bona la achawa chawin aron nui lui suka chuta Chalhnawka dara von thak pa chuan imilula kha izebral theinang mo kanaw khu athima wangin kan lo mu mai lova maro chu kha Lusei pa lu nge yani tila thlaeng thlaron lut kara hian karon mit bi thiam tamaye ati tham ta chala riang kai kho Pasalṭha pathum ten an ven buk an kai la hian kho a eng ti ti to magdevin an mizon nia ramol kha an juk mu tak lo awang khan Chalhnawka phei chu ala tang ru tel tel hlea ma se ani khazong are hlen ta dai ani bera he om dan hian Pasalṭha pathum te meu po ati be dong ru ti kha an ma ni anin hrechiang veka an kho khan kula lo ding an naw te hola an lo chiao chel chu la an ni hian an ruam zuk chian chu zuklu khung le te chu an lo rot hloma ma se Lusei ho in kulna nia lang hi an khoram pon sia trio kai zon bi ru krem na lai ani tlat maya he wang hian Lusei ral do thang tak tak te hi zuk basangam ngot zong thih na ani ti hi ai bona te pathum hian an mu siang hle tlat maya an ni Lusei ho la in tran mun an lo siam thiam hle nin alanga helai ruam hi zong an tan che that a har sat theina ani don ti ngai tu lok hian an lo changa hei takhi ai bona tan che sulna ai ron thlen tu po kha ani ta chi ani kholama zual ko anin tira an ni hian Pasalṭha ai bona chin bakah hian nira chin hi an tlan pui ta a tunaral an ven na lai hi khodai khan a zo wangin a khan zim laya khan zuk pela kul hi an theu angaya heti an ti lo hi chuan khan zol phei deuh dur hi an tan ven sen a hartlat maya he khan to phla deuh taka hian tlang te veu le lu khan rem lai alo om cheu boka heti an khan zau takhi dain aron hol zom chia heti ani awang hian khan hi ain sor zim zonga ven angai boxi awang hian khan zui laya alet liama hian kul hi an zukrema he wang hian khan kul hi azuk hla deuh hleka tuna hian wartrian alani awang hian in run hun taka tiang hian khochung lama chori ten ai bon hi ron zon hong mai se abak midang zong chuan khan hi lavengila ti hi an rota wanga zul ko in tir an nia an ni chuan lal nen an thlenga he mi nu hian ni chu tirte a an kholama chol ma sa te chu an ron thleng ve ta a an ni an ron thlen nu hian aza ve chu kholama an leta heti khu an let lai hian Chalhnawka milula khi mi puite chuan ho ho in khodaya an lo muaka raluin khu alu lai hian ri thei zong zong nen paphur zual te phei chuan mau ben thek te khongin an lo thom chil na samaya an lalpa cheu phunga me po lal muala aron suak ve hiala reivak lova lal mual nge chu an han luta heta akhono ta milu an han chin ta ka hi chuan Chalhnawka chu an sep kang ta vu a
lal cheu phunga chuan atupa chu a han en vunga hetia mit la son hlek lova a thlek lai hian a fapa te pathum point ama chu an lo thlek ve kar hloma an khomi puite la in lal fapa te pathum chu an om ve ti po an shelo nge ni an lal tupa Chalhnawka hlir mai chu an sepin an vor lui renga heti an ma ni ron ve mek tu lusei mi lu amal lak le nal thei hian Chalhnawka hi ngai san a hlo tir lo thei lo ani a tho ni na tan Chalhnawka ra tha lu bok an lam lea ai buana hliam po bol puin a en kolna a that pui le ram don nin alangta a heti lai hian a pu le cheu phung fa te nge a ural phunga te cheu manga le che kwala te lain an na wa hi an thik ruzol sawa an ni hi pa ber le nu ber te lain an tran lo thei lo bakah an khotlang wal tam jok te hi chu an lam tang an ni don sa a Pasalṭha te zinga ala an ni pa fazala ka tlak tum anin sul zut ani bera heng te hi an ni unaw thum lain an triat chian hle avangin an naw Chalhnawka hi in dauna a chua thula ral ma tonga da ngei turin an rel fel diam to a hemi zan lea po hian Pasalṭha te le lal fapa te pathum hian veng tlabir in pakhata an nawa o theina tur thang hi an rel ho map loma heta an rel na hian khana tanga lusei ra te chu zukbi to lo tur ani e kan an ron lu thleng kan ngai chan nuwa an tam hle huna Chalhnawka chu chhuat thlak tur ani e ti te ani nok maya he an thu rel hian Chalhnawka hi khuwa kira ama awak fal to lo tura an duna atilang chiang hlea ama awa te fo hi chuan ralu la akhai thei em mai kha ania heti chuan Chalhnawka hi rol ralin a che thei don talonin alangta a zanraya he an thu rel thlen tur hian Pasalṭha pakhat an tira ani hian lal le amol kilte lolameng hi arukin an thu rel hi aron hrilta a heti lai hian Chalhnawka te ho ero khana mengrim to tak an ni chung po hriat lo takin ngor takin an ding tlang thunga an ni hi trokohovin hemi zan hian khan kula lut ma ber an ni hloma ma se kho war lama kho chak lam sia an kho khana tanga chu lam sia kho kang ding lu chu anin ko mu ta sup maya he mei chuak an mu lai hian Chalhnawka phia rutu te po khan lama an ron let ve chia an ni an ron tlan thlen hian troka phei chu angai dan alo ni lo hlea he kho kang la an khu atanga ni khat kal po tling manglo wa hnaya ani avangin an ma ni vapui pol in siam hi an lo rot mek lai alo nia he an mei mu hi rang takin lal le amol kil te po hril an nia hetia khuwa hial ron run masangama an ral ve lai lusei ho an lo pong ru reng hi an tan chuan in ven angai pha ta hle mai ani an chakhuwa mei pui chuak hluah mai chu khokang ani ngei ti hai chi ani lova la cheu phunga le amol kil te ron tho chuak hian veng chaklang atangin an thlir taw kho lun maya jing fir khola thim rui nuai mani se he khokang hi suak jing khuwa ngei lal nir buana kho ani ti la an the theya heti ani chuan lusei ho te chu an che tangei ti hi hai chi rual ani talwa an lalpa cheu phunga thinrim la arum dut tamaya he kho hi poi kho kholian tak ani boxi lo avangin a khotlang wal emaw zate chu tirliam atum ta a angai to na ang chuan rang takin lal ina an han thu khom thuaya heta an soi khom ta ka hian lusei ral ho te tlan na lam tura an ngai lama suak jing khomar zona ngopui cha jok lampan tur ti chu anita a heta suak tur te zinga hian Chalhnawka te an lal fapa pathum te po ra lukhai nge tura fuilok na nen tirliam an nia an ni ba ka hian niarate valu pathen khat le tlangwal somnga lai chu liam tura ti anita a an ni hi rang takin khu atangin riam chikim nen an thok chuak thuaya khu an chu san lai hian an ro man na po a hlotlin be seina nen kan ral rel bil khatna ang hian kan thang wal hi adai per ngei ome ti in la cheu phunga chuan amol kil te chu akiai ta suka